Komið þið sæl, kæru Eflingafélagar. Ég heiti Viðar Þorsteinsson og fræðslu- og félagsmálastjóri hjá Eflingu stéttarfélagi. Ég ætla að segja ykkur örstutt frá sumum af þeim málum sem að félagið búið að vera að berjast fyrir í viðræðunum við SA, sem þarf að segja önnur heldur en þessi stóru mál sem að snerta launaliðin og forsenduákvæðin sem að Sólveig Anna búin að vera að tala í þessum myndböndum. Þannig að þetta eru svona ýmis önnur mál. Í fyrsta lagi ætlaði ég að nefna réttindi hópferðabílstjóra og tækjastjórnenda. Við höfum sett púður í það að fá inn lagfæringar í þeim köflum og aðalega sem að snúa að réttindum og aðbúnaði manna á ferðum. Við höfum viljað fá inn tryggingu fyrir eðlilegri lágmarksgreiðslu þegar menn þurfa að afla sér matar á ferðum og við höfum viljað gera tiltekt í mælingun í því hvernig hvíldartíminn reiknaður og skráning vinnutímans í tengslum við það. Og við erum hörð á þessum kröfum gagnvart samtökum atvinnulífsins. Þetta eru mál sem að hafa brunnið lengi á tækjastjórnendum og hópferðastjórum. Í öðru lagi, eins og hefur verið sagt frá opinberlega, þá náttúrulega félagið líka að setja málefni ræstingafólks á oddinn, að gera tiltekt í ræstingakaflanum og að leiðrétta kjör þessa hóps sem að hafa bara því miður verið að hnigna og svona hefur bara verið að fara aftur á síðustu árum með það sem var og það gengur ekki og það þarf að gera leiðréttingu og viðsnúning þar. Félagið hefur líka sett talsvert púður í það núna að reyna að snúa við bara mjög óheppilegum galla sem á ákvæðum kjarasamninga á almenna vinnumarkaðnum og það snýr að uppsagnavernd. Staðan þannig í dag á almenna vinnumarkaðnum, það að segja hjá þeim sem vinna hjá einkafyrirtækjum, að atvinnurekandi getur í raun og veru sagt upp fólki án þess að fyrir því sé nokkur málefnaleg ástæða og það þýðir að atvinnurekandi getur verið að segja fólki upp af ómálefnalegum ástæðum og af óeðlilegum ástæðum og það gengur á okkar mati ekki. Þessi réttindi þurfa að vera sterkari, þau þurfa að vera nær því sem á opinbera vinnumarkaðnum, það sem krafa að sýna fram á lögmætar ástæður uppsagnar. Og við höfum auk þess vísað í það að það til staðar ályktun frá Alþjóða vinnumálastofnuninni ILO sem að þetta og í raun og veru fyrirskipar ríkjum að vera með tryggingar fyrir því að það séu málefnalegar ástæður fyrir uppsögnum allstaðar. Og við höfum kynnt samtökum atvinnulífsins hugmyndir okkar þetta og rökstutt vel með vísun í ýmsar upplifanir Eflingarfélaga sem að við vitum af og okkar reynslu, meðal annars tengt kosningum trúnaðarmanna. Við höfum orðið vör við það að þegar við erum að afla trúnaðarmanna, við erum í samskiptum við félagsfólk, þá það oft þannig að fólk veigrar sér við að bjóða sig fram vegna ótta við það að það séu einhverjar afleiðingar og það segir okkur það að fólk á vinnustöðunum það óttast ómálefnalegar uppsagnir, það óttast uppsagnir á ómálefnalegum ástæðum af hálfu síns atvinnurekanda og það ástand sem gengur ekki á heilbrigðum vinnumarkaði og við viljum snúa því við. Við höfum lagt fram ákveðnar útfærslur hvernig væri hægt að gera þetta. Við höfum verið með ákveðna tillögu líka sem svona til vara og sú tillaga gengur út á það að einfaldlega búa til ákveðna útfærslu á lögum sem eru þegar til staðar á Íslandi sem eru lög vernd uppljóstrara og það væri þá ákvæði sem myndi koma í kjarasamning sem fæli það í sér að einhver einstaklingur sem kemur til síns atvinnurekanda í góðri trú og leggur fram einhvers konar ábendingum eitthvað sem í ólagi á vinnustaðnum, einhverja ámælisverða háttsemi sem í gangi varðandi aðbúnað, öryggismál eða hvað nú að hann öðlast ákveðna vernd gegn því að vera sagt upp af ómálefnalegum ástæðum. Það að segja þá myndast sönnunarbyrði í einhvern tíma að minnsta kosti á atvinnurekandann að sýna fram á að það séu einhverjar aðrar ástæður fyrir því að manneskju sagt upp, þar að segja aðrar heldur en það að hún hafi verið að koma með kvörtuna ábendingu eitthvað sem var ástæða til. Við höfum líka sett það á oddinn að styrkja rétt trúnaðarmanna. Trúnaðarmannakerfið okkar algjört hryggjarstykki í starfi félagsins. Það skiptir miklu máli fyrir verkafólk úti á hverjum einum vinnustað að þar sé trúnaðarmaður. Hann fyrsta manneskjan sem þú talar við ef það eitthvað sem bjátar á og þú þarft fræðslu eða upplýsingar þín réttindi. Öll vinna varðandi réttindagæslu auðveldari á vinnustöðum þar sem eru trúnaðarmenn. Og þeim hefur verið að fjölga og við hefum verið að koma meiri festu á starf trúnaðarmanna, veita þeim meiri þjálfun. Þeir eru miklu meiri tengslum núna við skrifstofu félagsins og forystu félagsins heldur en hefur verið á síðustu árum. Og meðal annars út af því þá höfum við rekið okkur á að það eru gloppur í ákvæðum kjarasamninga
sem að þarf að lagfæra og við höfum til dæmis viljað fá inn að það sé heimilt að vera með fleiri en 2 trúnaðarmenn á stærri vinnustöðum sem eru þetta bara mjög eðlilegt, fjöldi trúnaðarmanna sé í einhverju hlutfalli við þann fjölda starfsmanna sem þeir eru fulltrúa fyrir. Við höfum lagt áherslu á það að þeir fái einhvern lágmarkstíma til þess að sinna sínum störfum á vinnutíma. Þannig að við vitum að fyrir eflingafélaga það erfitt að ætla eitthvað að skjótast frá í vinnunni til þess að sinna einhverju erindi, það einhver vinnufélagiðinn sem að vill að þú kíkir á eitthvað með honum eða eitthvað svoleiðis. Þú gerir það hleypur ekki úr vinnu ef þú ert að vinna á færibandi eða ef þú ert í akstri út á landi á bifreið eða ef þú ert að standa vakt einhvers staðar sem öryggisvörður, það segir sig sjálft og þess vegna viljum við að það komi inn einhver trygging fyrir því að þú fáir einhverjar x mínútur til þess að sinna störfinum sem trúnaðarmaður reglulega og auk þess þá viljum við líka tryggja að trúnaðarmaðurinn þurfi ekki að fara í hvert skipti og biðja yfirmanninn sinn leyfi til þess að fara að sinna einhverjum málum vegna þess að það svona dregur úr trúnaðinum við vinnufélagann ef að vinnufélagar að koma og biðja trúnaðarmanninn að sinna einhverjum málum. Það er ekki heppilegt ef að atvinnurekandinn þarf alltaf að fá þá í raun og veru vitneskju það að trúnaðarmaðurinn sé að sinna einhverjum ákveðnum verkefnum. Þannig að það er best að þetta sé á reglubundnum grunni og skilgreindur lágmarkstími. Við höfum rökstutt þetta mjög ítarlega fyrir Samtökum atvinnulífsins og við höfum vísað í fordæmi úr kjarasamningum og lögum í bara fjölmörgum Evrópulöndum þar sem þetta akkurat svona. Það skilgreindur tími, mínútum eða klukkutímum sem að trúnaðarmaður eða fulltrúi starfsfólks hefur til þess að sýna sínum störfum. Við höfum líka viljað styrkja réttindin varðandi námskeiðssetu sem mjög mikilvægt því að við erum að leggja miklu meiri áherslu á námskeiðssetu trúnaðarmanna núna heldur en að verið hefur á síðustu árum. Þeir eru að koma einu sinni í mánuði á heilsdags námskeið og það ákveðin og þeir þurfa náttúrulega að fá frí úr vinnu og það á að vera launað en ákveðin í samningnum í dag eru bara ekki alveg nógu sterk hvað þetta varðar. Þau tala dagvinnulaun en það augljóst að ef að trúnaðarmaður þarf til dæmis að sleppa 12 tíma vakt eða jafnvel næturvakt að þá hann að missa tekjur sem eru miklu meiri heldur en dagvinnutekjur og við viljum bara að tekið tillit til þessa í samningnum. Að lokum þá varðandi trúnaðarmenn þá höfum við lagt áherslu á það að trúnaðarmenn eiga rétt eins og þeir hafa á opinbera vinnumarkaðnum rétt til þess að sinna störfum í samninganefnd sem eru auðvitað hluti af því að vera trúnaðarmaður. Það að vera fulltrúi síns vinnustaðar og síns geira í samninganefnd þegar samningaviðræður eru í gangi og eins og staðan í dag á almenna vinnumarkaðnum þá hefur ekki rétt til þess að fara úr vinnu á launum vegna starfa í samninganefnd og þessu þarf einfaldlega að kippa í liðinn, það þarf að vera tryggt auðvitað að höfðu samráði við yfirmann og allt það að þú fáir tíma til þess að geta komið á samningafund eða mikilvægan fund í samninganefnd Eflingar án þess að verða fyrir launatap. Að lokum ætla ég að nefna eitt atriði, þetta ekki tæmandi upptalning, það eru fleiri atriði sem hafa verið á borðinu, mörg þeirra í samvinnu við breiðfylkinguna, en eitt atriði sem ég nefna að lokum og það ávinnsla orlofs. Félögin hafa verið að setja fram þá kröfu að endurskoða orlofsávinnsluna og hraða henni, þannig að til dæmis 30 daga orlofsrétturinn, þessi fulli ríki orlofsréttur sem auðvitað mikið svirði fyrir fólk, að hann komi aðeins fyrr. Þú þurfir ekki að hafa unnið í 10 ár heldur að hann komi eftir 7 ár og þetta svona mjög hófstilt krafa í ljósi þess að við erum að bjóða Samtökum atvinnulífsins samning sem með mjög hóflegum launalið og þá teljum við að það hljóti að vera rými til þess að taka á málum af þessu tagi og við setjum þessi mál á oddinn ásamt fleirum. En já, ég bara ítreka þetta ekki tæmandi upptalning, það eru fleiri mál sem eru í umræðinni en þetta var svona smá innsýn í það hvað samninganefnd Eflingar og samningamenn Eflingar hafa verið að setja á oddinn í viðræðunum við Samtök atvinnulífsins.